Galatia mite henga Paul lekhathot, bung 1, chang 1na pat chang 24 chan. Athupi: Salam thu phabep. Chang 1. Mihem a kon hilou, mihem vanga jong hilou, Jesu Christa le athilha a kona akaithouva Pa Pathen pansah solchah keima Paul in. Chang 2. Chule kaumpi sopite chengsen, Galatia a um houbung ho henga. Chang 3. Pa Pathen le i Pakaiyu Jesu Christa a konin lungset le lungmon nachung uva um hen. Chang 4. Ama chu i Pathen u le i Pau lunggot bangtah in, tulai vannoi phatlouva kona hi eiho eihuhdohna dingun, eiho chonset manin ama akipetan ahi. Chang 5. Loupina chu a imatih chanin ama a hijing hen. Amen. Athupi: Kipana thupha chom adang aumpoi. Chang 6. Tuletu kahseh a Christa mi lungsetna a nakoupauva kona thupha chom beh lama nakai jengu chu kidang kasa lheh jenge. Chang 7. Hichu thupha chom dang jong ahisampoi. Hitobang mi hi phabep khat aumui. Amaho chu nangho suchavai le Christa thupha hi akale a hei ding gu a ahibouvui. Chang 8. Ahin keiho nangho henga kahung seiju kipana thupha hilou, akalvala thupha chom dang hung seija aum le, keiho hiuving, ahiloule vana hung kon vantil khat tou hijeng jongle, ama chu sapset chang hen. Chang 9. Masanga kasei bang uva kasei kit ahi. Nanghon najopsau thupha chu hilouva, thupha chom dang naheng uva hung seija aum le, ama chu sapset chang hen. Chang 10. Keima tua hi mihem jol a kahi, Pathen jol a kahim? Ole mihem lunglhaisah ding gu a kihabol kahim? Mihem lunglhaina ding hol nalai kahile, Christa soh hilou kahi ding ahi. Athupi: Paul solchah a apan lona. Chang 11. Chuti chu ahin, sopite, keiman kahil thupha thudol hi kahetsah nahiuve. Hiche hi mihem lamdol thu ahipoi. Chang 12. Mihem a kona kamu jong ahipoi, min eihil jong ahipoi. Christa ahung kilah a kona kamu ahibouve. Chang 13. Malaija Juda mite houdan a kachon laija, kanunchan kakhanchan thu chu najakha tauve. Pathen houbung chu teptena kalval a bolseh a, sumang dinga bol a kahi. Chang 14. Chule kapute kapate hou lama katom pan behseh jeh a, Judate houdan thu lama kavaijuva, kakhanggolpi tamtah kakhokhel ahi. Chang 15. Ahivangin kanu oi sunga kaum laija pat, eisepkhena Pathen in achapa keija aphondoh a. Chang 16. Chutia chu keiman ama thupha chidang namdang ho lah a kaseile a kaphonjal ding adeija, ami lungsetna a eikou chun, keiman tahsa phe le thisan kadop pai jengpoi. Chang 17. Jerusalem a keima sanga solchah himasa ho henga jong kachepoi. Ahin Arab gama kagachen, chuin Damascus a kahung kile kit tan ahi. Chang 18. Chujou kum thum nungin Jerusalem a Kephas toh kihetto dingin kagache touvin, chule ni 15 akoma kaga ume. Chang 19. Ahivangin solchah ho lah a khatcha kamupoi. Pakai naopa Jacob bou kamui. Chang 20. Thu hicheng naheng uva kahin sut hi, veuvin, Pathen maikoh a kasei ahi, jouse jah kahipoi. Chang 21. Chuche jou chun keima Syria le Cilicia gamkol sunga kahung tan ahi. Chang 22. Chule hiche geija chu Juda gama Christa a um houbung ho melhet louva um nalai kahi. Chang 23. Masanga eiho eibolsepau chun tun khatvei suhmang agot tahsan thu ahilin, chule alhangsam le ti bou chu ajah u ahi. Chang 24. Chule keima jeh a Pathen avahchoi, avahchoi u ahi. Galatia mite henga Paul lekhathot, bung 1, chang 1 na pat chang 24 chan.